Ипчилер паза иренер аразында болғылы паршатқан талыс тартыстар ода сөбірі үзенін сайбапша. Ирепше Чарлыста парадыр. Балылар толдыры немес сөбірілерді үшшелер. Ана андық керектерді хайди одырдюйдер пілізіп, олғылазып, сұрғылардың ұзубазына сығып палтурардың ар шоқ барған пе аймандағы жоғарқа кендерлік алды ерткен ипчилер шүйлінді. Анды өткен аралысқанар Бондарев, Табат, Кирби, Алшөкеренен келген алжылар. Неме шазырызың? Амғы чұртысты ипшілерінің еңнелеріне оға көп неме артылша? Ипші кізіп шалғызанны пылбысқа керек. Семьяда, прайжырды екелен, екелен хады, ергізіна хадылы, бұс-бұсты тударға керектір, болызырға. Сахмында азық жоқ тазығылар пұқтыр күскіді таштып паза асқыз аймақтарында ерткен. Епшілерінің ең арыз ұруғылары алды тоқсы жоқ болшатқаны. Сөбірі пастарына да ебде одырырға келесе. Итсе қалған жасылар да шон керектің ұзы базына сығып пастапсты. Республика үлгілері ақшылық полызығы першеткен сұқтанды кересен фермер қонықтары төстілші. Шепе айманды бұш өрімді кізілер тіңні аралызарға тінменже. Позым одырып сағынчам шит болған болсам. Тудынып за шықпын. Ам мұндық шит болсам сағынчам күзім шитпес. Абди шоқтим. Прайларына шоқтим. Идіңер. Поз кізінің шықтазы. Постың қолында. Бүйінгі шоқтазығыда көдірілген аймақ сұрғылар база оларына бөгер оңдайлар алдағы епшелерге оға тұзалы қолды. Мындығы чылығылар салы ода болтырзы, ишу читерді қозы болтырзы. Олар мынды істір чықтыр, қайдық немелерді. Олар бірай постарын сүрге дейішті шоқтызы, постарын ада жақсы болыш, мұшт постары күйдірі чықтыр олар. Шоңыпыстың таңдағызы бүйінгі читерінің қолынды. Сөбірі өзінің қайды тұтпырар білістеріне, оларының пастарына кішігдің алы сиыртерге керектіп таңықтапшалар жылық аралысшылары. Бұ тоқыс кейбірлерге төстіне апарылзын. Мұның мұндар неме шоңыпсар айлан шепс, неме бізге шоңып шетпес үшін көп балдар штоп төреткенер шеттер, ынығы болғанлар, шасқылығы, епелезіп бірде шарылыспызынлар. Шығылығы тоғазығының аралысшыларының қайына аймақ книгалар сығарылған. Ал тұртожылары оларыны қынып алғынар.